media court tum hana kiru pilo nilidum kachu fateng pan nanglitum kewang pot si pinungwi nilidum pipot si tong scott pen lada nanglitum hana chu phanong kokma polote lahelo non malong la NGO EPSLC atum kalili kalanglang la ake hai jaiga thursar ake hai jaiga thor ke japon EPSLC afan irrigation ke wan mate jaiga thursar nilitum president of one kalili kalanglang irrigation ke wan aputhaksi nilitum karbiang longarat athengno hithe theni ke thanun ji ninghang asi lahalo je non patumi la pen pini sitame nilitum theklong lo ba katu ko vetum da theklong ho jela NGO APSLC atuma bang lahurijan AK village Agustin Kram Sarong dampen haladak pen an che bhong dam lo che tengkheng dam la puson si theklong lo la pen ke pini bang ke halabang so arizal bang ke ake hai jaiga thar phansi karbok da alang litum si haladak dam pen churi dam lo alang litum si haladak dam pen haladak ko pini chingki dam lo pini che tonte pen alang litum haladak si pupu che tengkheng lo bons tami non apithu bangke nilitum APSLC amai fujai ka thar sar fansi kalili kalanglang irrigation wana lasi labangso alam labangso irrigation kipia puthak nilitum ake hai kongrongpi lapen kala APSLC NGO atum do anafa nilitum condemn lo lapen ningduk cepaklang no athema karbiang long ana tatum chini peme je ake hai je ga thar sar ko pusonsi haladat Agustin Kramsa ka encroach ta hadak alangli kachirai tang along le long le kithi dam ben kachu joram thekpo lapen ke kosonsi je ga thar sar le forest land along dam ben haladak kosonsi muni da pan pek dam thekpo athema non kechari bom BJP sarkar tumsi mondol lat mondor ARO pen chenglok la pen ke council long land and revenue under BJP atumlo hala tumsi la ARO tumphan la pen hala tumsi mondol atum an fansi tame hala tumsi kam ka chu toilo la sip hala dak je ka thar sarle long le putta ka bonai dam pen ki pidam gali ge ake hai jaiga thar sarle hala dak dam pen illegal apota ka isu dam gali alang litum si council pen and UCPC alang litum si la ka do ka beta len pata ke isu dai lo bon ta non akoi li bang jaiga thar pan pu bang lage mang hu me la pen ke la bang ke chini da kalam lo je la ke thek lor pen si jaiga thar sar mate la APSLC jaiga thar sar ke japon afa mane ke paphub dunji aja kong ke pebob dunji la pene karbiang longa ratapan kapapamang hura la jaiga thar sar ke japon EPSLC along ke padun de daji fan kapapamang huji fan si la so kam ke alang litum ke claim pu la ke nilitum jong daji la pene ke karbiang longa ratatum si tamya ke chini ke nang sot je la ka dokawi jaiga thar sar fan jitu longle chojorde forest land along dalangli si kabohai dampu la kaddu ko veke la ke kapachu bai pa me la pen ke karbiang long ara fan nang jong thui pe me la pen la bangke jaiga thar sar fan ning ge thi tum ning ge thi pa veder ji afan si la non NGO EPSLC tu non molom dute sang sepen alang litum bidikan limpen ke claim lo kasi nilitum labang so puthake nilitum chedon dunde la pen karbiang long ara tum hansi tambe chuning riji la hano nang litum ta asapta labang so lam ke nang litum ta kroi krede nang ji athema ladak ke claim tu komalo polote ba labang so irrigation ke wan komalo polote nili asabu thani tum alangli kongrongpi alangli ta inudlo alangli kongrongpi komalo polote lage ake damtang lang feralong ke alangli ex president lo EPSLC long ke lapen ke alangli ke damtang MEC hucita me alangli arjabdun lo bon sita me hala alangli karjabdun hucita me alangli fan lang ferarata tu reject lo
kosono reject pun iligi pu alang li fund that 1 PS wet 52 PS pen only 1 PS si alang li high job 1 PS along si alang li fund wood pi job kan tu ko via PS atum ke alang li fund wood pi pe na si hala dak pen ilitum chini lo alang li fund ke kar lang ferara atum ta reject lo lapen hala bang sohut nilitum birtalong lo alang li ke la MEC election huchitami kongrong pi ke alang li BJP pen compromise nam de Guwahati lo lapen ke kunon non hejong ke dam tang MP election huchitami alang li ke along constituency long dam si je kathar sar lake hinuda lapen alang li fan perem nang ji pusi ake hai je kathar sar fan alang li camping ke dam lo lake nilitum le kaningje kalilo ba nilitum le ke thanta kalilo lake hala constituent along constituency long ke thanam atumsi labang sorry port ke central committee long wan no asi alang li ke BJP agent bino ha ke cheng alang li MEC ki through dun hut pen masi alang li ke BJP pen se kam claim ra voy lapen agent lap son na khak se alang li fan ke nang than bom no alang li modurang le thesta me arni alang li ke pulo kongrong pi ke nilitum agent nilitum sinang toy dun pon alang li to menang than bom lo lapen alam da hok lo alang li ke agent lo lapen non la si alang li that lang fair EPHLC pen alang li kat jui si NGO EPHLC long ke join dun when na joke nilitum lang fair CC committee tum thang da kan hok ave ning ke oi ta ave la puson si lang fair rat tum man si tame alang li ke dam lo milu pusi kaninje side ke jengsi miri lam the than the pang dan ke bitung thang ke jengsi ka dong ba ji tu ka dong miri ke puji mate ke than ji mate ra da phan ba chin kang tung mang la lo alang li ke dam tang non hejo EPHLC aphan ki okam bu mate ake hai sarja katha EPHLC ke ja long ki okam pen akapek NGO party dong ki duna bang ke nilitum lang phera ra de thang kana hok ta ave athi pipon ma gota alang li phan akarektor ke honi to apran ke cheng pen da chini la so jok si non ini lang phera ra ta pen lang phelong ke claim bang khu EPHLC lo ga chi padu bang khu da nami da kat lo dam no melo ku sit lo asi nilitum da alang li phan thang ku don thai ve alang li dam lo melo si tamin non ke dang sot niliki pukang tunga bang ke alang li hola dak NGO sem EPHLC along chi pa ok dela phit alang li tum ke claim thu bang ke ake hai sarja ka thara phan ka pen dak EPHLC long ke doan a leadership to han kaliling kalang lang allegation hai aronre ahormu akoi ki kitab la so thak ni di bang ke alang di ke hai kongrong pi phan pimrem lo athi pipon ma polotan te pini la NGO EPHLC ke senge alang dung ka chipu ke autonomous state hembre ka phan pusipu ta non ke theklon non ka che char da ma te ra ta tung ka ke theklong a bang ke only la EPHLC sarjai ka thar phan nang ka attack dun la si alang di tum claim thek chot athi job ka theklong non molom social media long theklong lo alang di tum non karbie angbong mate tribal angbong kisung thektik la pusona pora husi alang di tum bang ke tribal angbong si kapachar boi mate tribal khai angbong si ron thama ke wani phancha lang tum non bor ibo ki pudung thang tungi nu sangpi vita kam sapi alang di ke EPHLC central committee long ke damtang women wing no secretary lo si tami alang di ke damtang ke ke kisung along a hok pe ra song ja pi pusi chepak lang lo la so job alang di so lo tum han tami penang an awareness pi lo along amai long tami so pin so tum ka che song long so lun ta che song nei so lun ta jak kong horang pi du nei pusi alang penang an women wing tum han angkan pi la kar biang long pen ho dima so arat han tami tak son si han mom lo tapi nya ni ke thekam thulong mang ke alang ni tangka phan cho pipon ma polo tang te alang li labang so party ke ki sung hektik apor hu la puson ke si song playing pe la si song bom hu si alang li okang bu la si lagi nili alang li tangka join si labang so party long ki okang pusin ni ke akoi pinang ka po athema alang li non hejong media long cepak lang no ni presiden ang pipede la da ke song long ke artu le ke themuna kali
las alang di non bang athi we ong si athi kabonai tak athi kiri icha las a hokpe bang la alang ni tamka join si kidun